Degar silai ready khai kena kok ba simis saya pistol ready tabu ka pistol ready ngja kok jang nai angke bna kirya mane ke bna kirya phade phaila phade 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 miana ang usangono saipa khenabla pordut kisur bini mana bini bani bu bini manani phade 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 pordut kisur lukurong no kaham phurna ka phurngdi nung yang khwai ta kapik di bar bar no nang masaka kok jang na yang bai O shui busli no gana manja khangkai khi chari khamung khi manja khake puila bona noksi tongya da nok pharmani noksi pora on noksi butha bai sapra khamu mada chod bo pura records subai dikhabo are chung phanu ke bono joli khangke social media rogo ba jebo phanu chung message khaisimi kutugu sui musuk makara just asuk simino kintu bo busuk jorate asuk phan ganang bo kebono kiria direct social media o video sanamui je kok thairok bo saka omo bela ikheno mani taitamo sanai jesuk shotru bai shotru phana omo haike asuk directly sayana kintu o borok je tomung chamung phunuk ka chungno bono nakar jangnaya map khai jangnaya kintu tangai bono tabusuk jorakte asugui siring ke tonglaikha ang saimanlia bini gana gini ba bo amchaya tong o gana ni borok rok ba tamo khnaya da khunju mutubjak da bo waisa samani pore hai teisa video sanamui okok nukok bo repeat khai saitong phaika boba grani bini bumano tai bini baino tai je kok samani omono hai bo video sanamui puila to saka ke kunu khaili ari react khai hai recently bo video sanamui okok nukok saitong ka ba pa bose silai ready khai dong fo pistol ready khai dong fo are bi nini simida pistol silai tongba nono ba khainai hingka ke pila pistol silai kunu sinangale nono ba u raine latha ba wa borakwa ni o wa chek talangai sepra gani thik khaimon bole bhanchot nang haiti prasa kobang ma tongo bubagra no chajagya bini ideology no chajagya ngi phan mano phia ba taksuk jorati nung hai omo hai tomung sitra behia luchami tal sogya omo hai kok saya ko kebo kintu nung bela yaglai thangka gana gini hingga kebunyo nai kamung no ang koyo je bono nuknai sinai ro bini bumung bini village post office bini thana bini parani mung everything no pura social media share khaidi bini details share khaidi all tripura o jate pirjang nai ti bo jagan boro pia salsa bo o je kok omo haike chini bubagra no lachi mungrumani ba bini nukhungno rajporibarni nukhungno je omo haike bo belai khena selama singsa kok samani omoni majra bo mana nangnai bini phol bini result bono mana nangnai bono rana nangnai sekang ni simini ang bono nai dong bini video ro sago mungsa kri bini nokbar phaike kobonai thangnai si nokbar karak phaika ke bo uri thangnai si bo se omo hai asuk kok to sai dong I baro anyhow bono shikhar na nangnai bahai ke renai bomutui omo tai sana nangyam tangi himba bo belai kani yak laika
belai khen yaglai kok saka omo chini heart chini emotion bo chungna heart khai kya chini emotion tui thangka bo so bini o tomong chamung no nugui financial rogo teibo omo hai tal sogya ro ongkhori mano so bono jora tongsoni no o borok no bini yathek swaina nangnai bo kiria social media phai kok sai dongo asung no kok hambai